Me ak kmal mereng a sulem el kuk mla mo sebeched el mo dmak er chelecha el kuk ngii a belsechel a Kausisechakl. Me ng ua ikel bek el program, kmal mereng a sulir tirka el bebil a rubak el obengked er chelecha el program. Me a blechoel el obengked a ngike el TMC contributor el Mister Haruo Wilter, me a publisher er a Tia Belau, Mister Moses Uludong. Me a dirrek el co-host er a program, Mister Moses Uludong, Mister Joel Toribiong er a Raidei. Me aki kmal mereng a suliu, kuk mla mo er tia el ngii a beches el program er a Kausisechakl. Kid a ng ua ikel bek el program e kede blechoel el kora ngar er ngii a ikel kuk kora topics er kid me ng oltirakl er sei kid me ak nguu el meskau e Mister Wilter me kede medengei el uase kede blechoel ngar tiang e mesaod a tekoi er a sengkio e ke blechoel mle take er a lead er a discussion le ng blechoel ngar er ngii sel osengem el uase aika el sengkio kired el kmal mei e a lsekum kede mo remurt e kede me ocholt a ikel ngii a moktek er kid e me a ngera uchul me kede mo remurt. E dirrek el aki tia el mla mo merek a sengkio er a Imeliik, e a Idelis me ng mle Ngeremlengui, e le kede kuk chelebangel er a sengkio er a Melekeok er tia el merael mei el Sunday. Engdi ng kora soad el mo er a kuk me rongesau el kirel tia el mla merek el sengkio er a Ngeremlengui me ke kuk tia el meskau me ng kora ongekid el osisebid er sei kid el sengkio. Kmal mesulang e Kambes, e uchei er a debo er sei kid el tekoi, ng kora ngar er ngii a klengesii er a tutau, ng di soak a lsekum tia el mera el tekoi, kom locha dirrek el medengelii, ng kora soak a deltelkib el dobedobedengii tirke el chad el mo er ngii a kora kerreor er tir. Ak rirenges e Joel er a tutau el uase ak kora ousbech er a Sebadong el uasei, sel mla er ngii el siik el Ngaraard a mla er ngii a additional el kerreor el mlo er ngii. Se ng mera el tekoi. Oi, me sei kid a kulekoi er ngii el uasei ng locha, a kora obered el mo er tirke el chad el me sei kid el ta er a kebliil me ak kora di uasei me kora melebedebek er tir. E merekong e debo er a lokiu a omengull, e debo er a tekoi er a sengkio. Ak kora omdasu el uasei, le ngak a mlo er a Ngeremlengui e Kambes, e sel mle Tuesday, se er a edei el kebesengil a buil. El kora mlo omes er a site el uasei ng ua ngera aika el tekoi er a sengkio. E aika kid a bules. Ng kora kmal dirk osisiu a set up er a se er a about 10 years ago, more than 20 years ago er a lengar er ngii a sengkio er a Belau e ngar tiang. A rechad a dirrek el kora diak el sal ngar er a issue el tekoi. Te dirk ngar er ngii a question, le kumes er tir a mederir tirka el chad el ngar er aika el camp, le ng mle edei a mla er ngii el Ngeremlengui. Mla er ngii sel tento er tirke el olab el mo er a Wilson, me mla er ngii sel tento er tirke el olab el mo er a Ilolang, ngka el governor er chelechang. Me a ngar er ngii a tento er a rechad er a Olbiil er a Kelulau. Sei kid a kora kilsal kora ngodech el beches. Ng di ikang a di kaiuekeed el within walking distance, ng di 1 minute and 2 minutes el mo er a ta er ngii. Ng cheroid a sel center er a Senior Citizens Building er a Belau el ngar er a bdelul, sei kid a mla er ngii a ballot boxes. Me ngak tilobed er a blik e kora diak a ngera el kuba me ak mlo ngmai a 150 el ice candy er a mechas er a blim me ak milechar. E ng uasei, ikang mo ngera, me ak mla se ng imeliik a rechad el ngar er a sengkio. Ng mo lmuk e ng kora ngmai e ng ua udoud er a Merika. Ak ngilai el mong e tirka kumes er tir te ngesonges er a locha 30 el chad. Ng di ngak a ngilai a 50 el kirel a ta el area, le ak mle call er tir el uasei ikei kid a setup. Me ak mle mesterir e merekong e kumes er ngii el kmal budech el kora diak a cherrodech er ngii me a ngerang, me a kuk kora merael el mo sengkio e remiid. El mei, e a bo lekebesengei e ng kora diak kurrenges a ngerang, me ak uasei tia el chad a ngerang el mo lmong. E ak kiei el betiekl er a kmo mechiuaiu e omes ngak a blechoel sel, e kumes a news e mo mechiuaiu. Aike el latest. E ng me tuobed er tia el TMC el monitor aika el count. E kmo uasei ngak a sponsor er tiang, me ak mla se, ui, tia er chelechang Te mo omdasu tirka el chad er a Ngeremlengui el uasei ngka el Haruo a kmal semeriar tia el tekoi el ngar er a uchul. Me ak kora merek e omes el mo el dimlak el kirel e meet a medakl e tia kmal mlo osoi, ng dimlak kudengei ngak. Ak bai chiliuii a newspaper er kau e Moses el uasei, aika kid a unofficial result a sei. Me ng ak mo se ng kdulii sei kid el uasei kumes e ng kora diak a change. E ng di ng locha te locha mengiil a tia el mla uaisei te locha mengiil 1 week el kuk kirel a ikel absentee el mei e omur. Me ng diak el ak reserve a comment er ngak el mo er a, mo kora soak el mo medengei el uasei ng tela el absentee ballot a mlo, e merekong e ua ngera bo el change er tia el tekoi. Le se ta er a issue el dirrek el ngak a kora omdasu el ak ngar sel ometir tirke el chad el uasei, omkiei er a ta er a beluu e le lak el sal ungil decide er a future er a ta er a beluu. Ng uaisei, ng uaisei, kid el term a kora sel. El a sei kid el sils er a tabulation, my understanding a uasei ng mla er ngii a 81 el absentee ballots el mla mei. Aike el absentee a uldimukl er a ikel confined me a tirke el mlo merael er a ua sengkio. O, ng di sei kid me a mle over 120 el vote el send out. Me ng kmal klou a turnout er a ikel absentee sel domes. E lak di omes er sel sengkio er a governor, e. Ngka el governor, incumbent governor a ngilai a 196, e a challenger el Ongos a ngilai a 160, me ng ua el 36. E sel kuk di base a ikel mla mo merek el sengkio el ngar er ngii a absentee, e ng sel 36 a kmal meringel el mo dekedek a sel debo er a. Ng ulemes sei kid e dirrek el uasei. Chelechang a kuk urrenges e kom mla er ngii a program er a kuk rechad er a Melekeok. E mla mo er ngii a tirke el bebil er a mo remurt el mo governor a mla mo er ngii a mle sorir el meruul er a program. Tia uaisei el tekoi. Me ng a kumes e canvass e tia el program er a Kausisechakl el ngak a kora kmal push er ngii el mo er a rechad el sorir el mong el bo ledu tekingir. A kumdasu e ng mla merael el telkib el mo er ngii er a uldesuir a rechad. Even a re candidate er chelechang a mla mo omdasu. Tirka el remurt el mo president me a kumes er tir, kumes er a Johnson a mla mo start el ngar er isei kid el mo. Me ng kora soak a reserve a comment el kirel a uasei, kede mekerang er chelechang el uaisei. A di kmal interested el mo mesang me a lechub ak rongesii el uasei, chelecha el bla lemengilt a chad el mo er a kingall, let's say Melekeok, me a Imeliik, me a Ngeremlengui, e ng locha mo change a uldesuir el mo diak el sal kmal di ua chelechang, a last el 4 years. Le lsekum ng diak el change e di mo mekesiu er a last el 4 years or 20 years back el mei el mei, e a kumdasu a development er a state government er a beluu er a Belau el rokui a remain el slow a movement er ngii. Le ulak mlo uaisei, kede dirk omdasu el uasei, kemam a depend er a national government, aki depend a ngeso er a ta er a beluu, a grant. Ng dirkak de sal kmal mo omdasu el uasei kid a independent el kired el omuchel a resources er kid. Me ng uaia dengai a grant el kirel a omeruul sers me a sers er a ngikel me aikang e ng diak bo de semeriar el mo meruul er ngii, e bai soad el dengchokl e soad el mo oureor er a government e melemolem el receive aika el udoud er a ta er a beluu. Sei kid a kmal concern er ngak el soak el change. Me ng alta ng diak el sure a sengkio el uasei ng mle change a governor me ng change a chad. Le ng diak el necessary el change a governor e ng mo ungil a lsekum ng kelmong a dirrek el di mo meruul a osisiu el tekoi. Me ng ak bai interested el uasei ng mo er ngii a change er kid el telkib el mo omdasu el uasei kid a ungil bo de economically independent me lak el sal depend er a ngii di el beluu. Sei kid a comment el soak el dulii e kau kuk msang Ngirmang, e Melekeok a next. Ka bong e Ngirmang. Ng ngar er ngii a comment er kau el kirel sel sengkio, me a kuk tia el merael mei el sengkio. O, e kumes er a teletael er a sengkio e ng soak el omdasu el uasei ng merael mo ungil, e tirka kid el mla mo start el kumes er tir, e te kuk ngii a ko se er a Melekeok, di dul tirka el governor, me ngka el remurt el betok er ngii a mla me tuobed er a TV me mesaod er tir, e dirrek el, e dirrek el mla mo er a chelsel a beluu er a Melekeok, mla mo betok a meeting, e deng e ua el meeting el sebechel el tir a mo mengedecheduch e ng di te kakerous. E a rechad er a beluu a orrenges e oker a ker. Ng bai soak el omes el uaseng kede mekerang er chelechang e rullii el mo aikel moktek, me aikel ngerchelel a kabelment me a ruoll, aike kid a kirel mo soad. Sei kid el uasei, a chad a lebo el uasei, a lsekum ak mo ke meskak a techall er a beluu me ak mo klaumerang er kemiu el mo er a kabelment, aika kid, me aika kid, me aika kid a bo kuruul. E kom mesa sei kid er chelechang a kmal kired el rullii. In fact, ak kuk dmu se le bai ungil derellii el mo llach. Me bo lsebechel a chad sel lebong e ng lmuut, sel lebo el file a petition er ngii a obengkel, attach, require a bek el candidate. E kirel mo rim el mo mesaod er ngii, le ngkang a mo er a ngerachel. Me ng kirel mo mesaod er ngii me a kuk sel mle eua el rak e te uasei ka bo. Ng ngar er ngii a omulebes, me ke lmuut el mong, me a lechub e ng ngar er a uchul me ng dimlak el meruul, me ng bo lungil a kabelment er kid. E dirrek el, ngak a bai mla mo, ak omes tia el process me tia el teletelel, dirrek el kmal diak el sebechek el mo medengei el uasei, kid ngera me kede mo merek el sengkio, e kuk mengiil el mer Oreor e count er a klebesei me mo diak a cheliuem. Me a lechub e kede kuk mengiil el mo, kuk ta el sandei e kuk mo count a. Ngera me diak di sengkio el make sure me absentee me er sei kid el sils. Me sel bo de count, e di bo lemerek el di close a 7 o'clock e de start el count. Kom di ngar er a belumiu e count a sengkio er kemiu, mo merek e ocholt a kekal e. Hal, Moses, tilecha el bla el try el solve er ngii. Klaudengei er ngak a uasei te mla musia mesil mei el kirel el orechedii. Ng di Joel a millekoi er a last er sel uasei, a leko sel mesil a online a ildiseb. Ng di sel kuk issue er a absentee ballot a blechoel a kuk temel, ng kired el nguu a orechedii a temel. Oi, ng uaisei. Me sel deadline er a sel sengkio er a Belau, ng deadline er a absentee. Uaisei. Ng diak a kulekoi er ngii a uasei, ng diak dousbech a mesil. Aika sel di kid, ka di mo mes aika el sesei el sengkio a ngemuul sel bo lemerek er a 7 o'clock. Aika el sebechir a chad di mo merek e kom start el count. Me kede ngar sei me a rechad me sengkio a ngar sei, mo merek e kom declare sel ta bo mesisiich. Ale, di ko se kom lemes tia el, sel mo merek el sengkio er a beluu er a English. Ale kuchais er kemiu a beluu er a English a ulemuchel a sengkio. A 1500. E le se, ng kmal di mo merek, ngak a kmal ulemes er ngii tia el eru el rak a mei mo. Di mo merek e te start el count er sei kid el kesus. E tirke el kohosia ngar sei, e mo merek e declare el uasei ta, ngar er a edei el klok a metuta a mekiis el uasei ngka kid a win. E merekong e mo er a podium e kmu uldesuel. Kid a, ng diak kudengei el uasei, ngera me kede sesei el chad e ng rullii tia el kmal bla bo de mechesang er ngii, mo mekngit a cheliued, ka mesa, ka ulekum el mei a mlo mekngit a cheliuem er a sengkio er a ngeremlengui. Diak kudengei el uasei kemiu el cheruiang er a Ngeremlengui, me a lechub e diak, ng di sei kid a, bai sei kid a kumes er ngii, a kid a kumes er ngii, me tia el sengkio el kakerous el a sengkio. A beluu er a Merikel, me a mo lmuut er a Guam, aike, sel ngar er ngii a sengkio ng di ta el sils a sengkio er a kot er bab el meriou. Me ng rullii me sel sengkio er a bek el eua el rak, el sengkio er a rokui el deruchall. Me a kuk dongil el mong e kuk mo er a sengkio er a Tochobei er a oingerang, e kuk mo er a sengkio er a, ka omes aika. Ng diak de mechesang er aika el, ng eua el state, eua el buil, kakerous, a kuk uasei. Kid a kired el mla mo mellomes. Kid a, ng kumes er kid e kau tia el melekoi tia el ika er a housing. Kede mla tia el, kede mla rokui el oiseksek tir, oiseksek tir. Tirka kid el tilobed er a Olbiil er a Kelulau er a elii, el dirrek el mo metik el uasei tia di delal a mo meoud el tekoi el, a diak el sebechel el kldmokl a erung e dirrek. Me a tia el kmo, o. Ak di omes a ikel kuk happening er a government er kid me a kid a kmal mo soad a change, e soad a mereched. Ng di se er a English me a kumekall el me ngalek er a court, ak me te meruul er a rael. Te olab a osib, me osebel el meruul er a highway. Tiang a ureor er a 1945. Sei kid a government er kid, ng diak a plan er a improvement. Tia uchul me ng mesuar te kede mle hire a rechad er a ADB, te chad er ker el mei me te meruul er ngii. Di se er a lebo el blships. Aika el potholes. E sel ureor el ngar er ngii er a highway, kom, ak medengei a se kede mera el mo, kede mechesang e heavy traffic. Kede dirk meruul er tia el asuart er olab a osebel me a osib. Ng diak a kora mind er kid el build er a improvement. Ng di sel di le kid, e kede a ungil improvement. Ng di me sel di bedengel a, sel di bedengel a chad, e kid kede smart el chad, e meses, e remuul a betok el ureor, e sel dekeberruu el mo dmak. E bo kede mo start el melisebek. Me a ko se kid kede kelsang. Ngak a kmal study er kid a ikal merekong el okim er a. Sel bo el ngar er ngii a tekoi, kede di mo, ka mo sa tia el housing, kmal simple tekoi. Di mo udoud el mesa ikal teblo, el chad me start el teblo a udoud el loan. E lak mla osiksik tir, e lak. Ngar er ngii a statistics el unofficial ak di ngilai. Te di bekord ngar er ngii a dart el absentee ballot. el blank er a beluu er a Ngeremlengui. Hamlet me a at large me a altogether e ngar er a dart el ballot a blank. Ia, ng betok a blank. Ng uaisei. Me ng, a kumdasu e sel ngerachel el bla blechoel el melekoi er ngii el uasei, tia el government el doleketek er ngii er a klou a government er kid. Ng diak el sebeched el kuk di mo el sikii a siostab, e di chitii a durt. Le ng diak el mengedmokl a team. E a kumdasu a rechad a mla mo uasei, ng diak, ng kuk di kambes a ta er ngak me ak di mo el sengkio er ngii mo obes er tia el beluu er a Ngeremlengui me. Ng uaisei. A le kulekoi. A uchul me ng uaisei e kambes. Aike el blank el ballot. Tia kid el kulekoi er ngii el uasei, a rechad a diak a mera el moktek er tir e te mo sengkio. Me ng diak el, ngak for instance, ngak a dimlak sengkio er a governor session. Le ng dimlak renges a ikel reason er tir e te mo er a obis. Me ng one of them a di, even ng diak kudengei, ng diak, me ak di ngak el omulak er ngak because I don't know. Dimlak mle siang a kambes me a lechub e ngak a ki kora mle soak el meruul a writing. Ng diak a klisiangklek. A le kulekoi. Sei kid a uchul e Joel e ng uaisei. Me tirke el chad el diak el mo blank, ng locha diak mo kngem le ng mle six el at large. Me tirke el ngar er a ikel hamlet. Ng di tedei er tirke el six a kbla ksengkio er tir, le te mle er a blik. E mla se ngak a soak el mo. E uaisei a moktek. O, e a te kumdasu a teru er tir a beches a chimong a mechut. E merekong e tir el rokui a diak kudengelterir, ng dimlak kuluches a ngklel. Le ng diak, I mean, diak mla kmal kaikel. Me sei kid a dirrek el ta er a problem me a ulak blechoel el melekoi el uasei, kau el chad er a beluu, tia el olechesem a kmal klou a belkul. Me telkib el spend a time el mesuub er ngii. Me le bo er ngii a uldesuem me sel oba er a sengkio. E ng di oba te mekera el spend a time el mesuub er ngii, tirka el chad el remurt a lechetir el kmo ng mo ngerang. Di aikel blank el ballot a locha dirrek el kora ochotii sel reng e. El uasei, aika el vote er kemam a locha diak a belkul. Diak a belkul. Kede mo kmo ng mo ngerang e sel lebo er a deruchall e ng di uaisei. E tir a mla meduch a bebil er a chad el krenesterir el mla sei. Tolekoi er kid el mla hearing a debong e te er kid el mo merek, e kmal rongesii el uasei, aki mla rongesmiu, e ko sel detuobed e tir a kuk di mo sel sorir. Bereng, tia di kmelekoi el uasei lak di give up er tia el program er a Kausisechakl, a kumdasu e ng ngar er ngii a loruul. Tirka kid a chad er a Melekeok el bai mla rullii sel tekoi. Ka a lebo el merek a sengkio e ak bai mla mo mes er a next el sengkio el uasei, aika el dolekoi er chelechang ng mo er ngii a dent er ngii, mo er ngii a kora mo ngodech er a next time. Ng diak mla debo er a sengkio, kuk di mention tia kid a domes er tia el klou el sengkio el mla mo campaign er a 2020. A kumes er a tirka el lmuut el mo president, te mo, me chelecha a vice president a ngar er ngii a ongeru el chad el mo. Ng di ng kmal milengelechel er ngak el uasei lak moltobed er ngii. Ia, a Frank a mla declare. O. Me ng sei kid, me chelecha a belkul a sei a vice president a lsekum ng uaisei kid e te mo terung a mo er chelechang, e chelechang a ngar er ngii a ongedei el mo, mo er ngii a primary. E a kumes er a Senate e ng dirrek el, ngike kid a Regis a mla tuobed, me kid a Santy a mla tuobed, me a ngike kid a Umiich a mla tuobed. A Rebluud a mla tuobed. A Rebluud a, me a kumes e mo, ng ungil e ng di cheroid me ng sebechel el mo bleketakl el otobed a moktek er tir, e kid a mo ungil siraber er tir. A bai di se kbekikl er ngii a uasei, tirke el chad el ngar er a obis er chelechang el mo remurt, especially a ministers me a ngar er a klou el government. E ke le lousbech me a lechub e te ngar er a state, lousbech a obis er tir el remurt er a temel a campaign. A obis er tir a ngerechelir, me a urerir, me a project el olab el olterau er tir, a ousbech a klalo el government. A uchul ak melekoi e ng ngar er ngii a chad el mle declare, e mla meruul a party er ngii er a basio er a government, e announce el uasei ng mo remurt. E le ko se uaisei kid er chelechang me a kerang. Ke di merem ng uaisei. Tiang ko a blechoel el uaisei el mei el. O, diak, e ngar er a basio er a government, sei kid a, ak di, a kumdasu er ngii el uasei, kemiu kom medengei el uasei a directors el mei er eou, kom ngar er a civil service, a lsekum ke mo remurt, e ng kirem el resign. Kirem el mo merek. Ng di lsekum ke minister e mo remurt, me a presidential assistant me aikang, e ng diak mresign. E se taem el se moktek er ngii a se, me ng diak mngar er a obis er a government el oba el campaign e kirem. Le ngar er ngii a klisiich el mo olab, me a udoud el mo oltobed. Ng di oba tirka el ngar er a bab el chad er a government a sebechir el di ngar er a obis er a government e remurt. Especially ministers. Ng diak a rebulis me a bulis a uran me ng medakt el melekoi er a ta. O. Me kele ungil bai derellii me a rechad el oureor er a kabelment el lak el resign. A lsekum e sorir el mo er tir el mo. E ngak a melekoi el uasei tia practice el uaisei. Le Ngeremlengui a ngak a kora mla melekoi el uasei tia el Olbiil er a Kelulau er a Ngeremlengui me a obis er a governor a dirrek el ng uai a ureor er a kabelment, ng uai el part time el job er tir. Le full time el 8 hours a ngar er a ta el obis. Me ng di diak a llach el prohibit a Ng eou er a ikel state. Me a ta er a kuk soak el dirrek el soal el domes er ngii a uasei, chelecha el lsekum a chad a ngar er a obis er a kabelment e mo telechakl er a klou el ultelechakl er a klou el delengerenger. E kede mekerang? Ng di melemolem a chad a ngar er a obis er a kabelment el oureor e mla mo telechakl e diak bo lolengull el ua bek el beluu er a beluulechad. Diak, diak. A Merikel, ng kora president er a Merikel er chelechang a mle uasei, oi, alta ngar er ngii a ktilemall e ng di kemiu a diak el kiriu el omii e ng. Ng di melekoi el uasei, sel lsekum a chad a mo tutakl er a telemellel a llach. Ng ngar er ngii a chad el mo tutakl. O, ng diak a kmo a leko me a ko sel lsekum a chad e ng mekerang, ng di sebechel di melemolem el di ngar er a obis. Ng eou er a merreder. Okay. A kumes ng eou er a merreder, le ng eou er a llach, a lsekum ke kuk, a lsekum ke kuk e a dekong e ke mla remuul a kelem, e a okiak a ngar er ngii el diak el blengur, e ke mo merek el kuk. Sei simple argument. Me a lsekum ke oungerachel er a obis er kid er a buai, e te omellii a ngerachel, e ng belkul a uasei ng mla mo diak el sebechem el melemalt a osengem el omes er tia el ngerchelem. Ng diak dedu me ke innocent until proven otherwise. Ng di ng kirem el mo olengull, e diak mo omtechei er kid el rokui, e msodau. Le se di tekingem er a bedengem, se me ng diak el tekingel tia el obis. Me ng diak mkuk ngar tia el mo lmong e mududel e kuk lemei e subpoena er a kerrekeriil el mo er a mo lududel el mo oureor e mo, you know. Aikang a di telengtengil tia el ureor, le ngar er ngii a diak el sal llechul a kabelment, di ng llechul a klechad el uasei kambes, a lsekum ke merreder, e ng diak mhire a ochedam, diak mhire a bechim, diak el me oureor el mer kau. Le ng mekngit er a, ng uasei, mekngit er a osengel a buai el mei er tia el obis er kid el rokui el mo er a. Diak el sal eou er a llach, a kumdasu e se kid a kirir a rokui el chad el kerekikl er ngii. Le kid a mla witness er tia el government el diak a ta er ngii el oltirakl aika kid el llechul a kabelment. Ngar er a accident er a sidosia el mo er a aika kid el legal tender el mo er aike el rokui. A di kid el ta melekoi, a chad er a government a di remes e chemoi. Me ng diak lemekngit, ng di Moses a omdasu a se ng mekngit. Merang, e? O. Ng di kede kora omes aike el, aika el beluu el ulemuchel a, aika el government el oeak a sengkio, el meruul e, a beluu er a Siabal a di tuobed a news el kirel el uasei, ngka kid el minister me a chad er a Olbiil a milkerang. Ng dirkak el mo er a court. E ng either ng mo commit a suicide, me a lechub e ng mo merek el oureor, me a lechub e ng diak sel kuk di melemolem el ngar tia el obis er a buai. Ng diak a kumes er a social media, e ng betok a issue el mei, ng di ngar er ngii a se ng PNC, PNC. PNC a kuk publication er a Guam. Pacific News Center. Publication. Me ng ngar er ngii a online a bulis. TV. El mle arrest er a buik. E ng ulengesechir a mlai me kora bo el di tiltang, e tirka el teru er a bulis a dengchokl e ngii a di tilkir a ulul ngkal. Ng dimlak bo el ngii a se tia el mla er a, tekingel a siasing er tir. Me te ultebedii er a, diak, te ultebedii er a video. Te publicize er ngii. Me a merreder er a bulis a volunteer el mei el uasei, a kititii el mo er a ulebengelel. E ngike el bulis me tirke el dilak a mo medengei el uasei a blil a bulis er a ta me investigate er ngii, e uaisei el mei el mo er a chad er a Guam me a chad er a rokui. Me a sel renguk er se kid el teletael er a ngerachel el diak el dubech el mei er a Belau. Uaisei, ng diak el sebechel a Belau a di lmuk el kirel aika el rokui el tekoi el dolekoi. E ng di sel kmal interesting sel case er a Israel. A Israel a ta er a kot el kekerei el beluu er a beluulechad el diak a ngerang er ngii, e kot el merau el beluu, mesisiich el beluu, e ta er a kot el ungil beluu er a beluulechad er a rolel a ultutelel a llach. E ngka el Prime Minister, ngike el Attorney General, a mlo tuobed el announce er ngii el uasei ng uriul er a 2 e 3 el rak el siraber, e a government a mo oltutakl er ngii er a 2 el meklou a ultutelel el tekoi er a buai. A le ngka a dengchokl el Prime Minister. Me ng mo oltutakl er ngii, me ng kuk a tuobed el mesaod er ngii el uasei, a ilecha el kmal oltutakl me aika, uasei ng diak. Ng llechul a government er a llach, a llach, a derurt er a chelsel. E ngka el chad a lulutk er ngii, ngka kid el chad el Prime Minister a melutk er ngii. Attorney General. Me a sel renguk er a rechad el kuk omtechei er kid, el diak el transparent er tia el system el ngar er a chelsel. Le ngak a melekoi el uaisei e ngak a kumes er a a dirrek el social media. E ng ua lomeklatk er kid a rebulis el uasei sel bo er ngii a telemall, e aki olengit me lak bem interfere. Kede mesaod er ngii, kede mesaod er ngii el rubak er a Ngaraard. E tirka el chad er tia el blai a mlo olengeseu e a ta er tir a lmuut el mekesakl, bo teru el chad. Ng di, ng mechas a renguk er tir el uasei, kemiu kom dimlak mengar sei. A rebulis ng dimlak ngar sei, le me te mo loia e te diak a chad el me cross, om chad er a blai me a ngerang, diak omel e ng ngar er ngii a ureor er a kabelment el kirel tia. Te mle mo kora el bo lechebecheb a bilsengir el metemall, e tir a mei e te mle a news el kmo kmal kerekikl er a klechad. Please. E tia urered er a bek el sils, ng diak el after the fact, ng kirel before er a se, kede prevent, ng diak de cure. Ng diak, me ng kora, tia ng diak el uaisei el tekoi er a Belau el riid a chad e a rokui el chad a mo sei. A diak el bulis, me a rebulis a mo volunteer. A dang di lsekum kid a rebulis a mo er a kid el rokui, e te kmo er kid me lak de. Dangerous. Dangerous. Aisei. Ia, ng di sei kid el basio el miltemall er ngii tirke el mla er a search. Se Ngedubet a blechoel, a dengkekerei kede dorael me klou kede remenges a chisel el uasei. Te lak kmal di tirke el meduch el merael er sei me dengelii sei kid el basio. A uchul me a rebulis a uchul me dirrek el kmal important sel tekingir a rebulis el uasei. Sei a del bek el chad el mong e ng di ngar er ngii el bebil er a basio. A kede mo subed er tir a rebulis, le ng ngerechelir. Aisei. Ka bai er a bo er a idung, el ko ngar er ngii a kuk topic er kau er chelechang e. Ng diak, ngak a dirrek el soak el mesaod er a chad er a kabelment el oureor er a kabelment, e mo merek el oureor er a kabelment. Ng ngar er ngii sel, ng ngar er ngii a tekingel a tirke el chad er a Belau el oureor er a obis er kid er a Huiriping. A kumdasu e tia el mlo merek el rak e kede mlo medengei el uasei a obis er a Ministry er a State a mle terminate er a Ngerikl e refuse el repatriate er ngii el mei er a Belau. Ng ngar er ngii a mechas er ngii me a rengelekel el oureor er a hospital er kid. El a diak dodengelii a chelsel, ng di ng mlo merek el oureor. E a kabelment er kid a refuse el ngultiterir el mei er a Belau. Hale, ng ngar er ngii a question el kirir. E kumdasu e ng important. Ng kora diak a sebechek el kmal comment er ngii le tia kid. Ng mle kerang el employee el mo er a Philippines. Te mle hire er ngii. Te mle hire er ngii er a Belau, ng ngar er ngii sel tekoi el uasei, ng ngar er ngii a point of recruitment er ngii. Belau, Philippines. Le ke ngar er ngii a llach. Belau, Belau, Belau. Belau? Belau. Okay. Me ng tir a ngiluu el mo er sei. Ua, exactly. Me a kumdasu e ng, no matter what, a bla el fire er ngii me a lurkerang, ng di ng kirir el nguu el mei er tiang. Le kemiu a medengei tirke el chad er a Merikel. Te kora di mei er tiang e merekong e kuk miis e te mekerang, we have to pay for them to go back. Repatriation. Oh. Ng ngar er ngii a travel order el kirir sel bo loruul sel contract er ngii, ng lechub el uasei ke mo er sei, e sel lsekum ng whatever happen, mo mad a chad er a blim me mekerang, e a government a kirel decide el uasei ng oikau el me lmuut el mong, mekerang. Ng di they have to do something. Ng di ngak a mechas a renguk er tir le ng diak loruul er tir. Oh. Sei kid a uchul me ng soak el. Me ng kau a di dilu el uasei ke merekong e oureor e merekong. Oh, ng soak el bring it up. Le ng a ikrel a llach me aika el rokui el tekoi el molekoi, e ngka a chad er a Belau. Right. That's true. Ng diak el sebechel a Merikel a lsekum ke millecha er a Russia, te ko mekemad e ng oikau. Ng diak el sebechel, diak el oikau. Ng diak lomekerreu el uasei ke milekera. Ng ngar er ngii ngike el buik er a Merikel el mlo er a Singapore a chad er a drugs me te mlo molebed er ngii. Me a Merikel a mle interfere. Kede di mo chimo el kede olbedii ngii el aki olbedii a milengelebed er ngii. Ng diak de worry sei, ng di a soak el bring it up a rengalek er a Belau a mo chetirir el oureor el mo er tia el government, even though ng ngar er ngii a demerits el ngilai, ke mle bak er a ureor, ke milekera. Ng di chad el ngar er ngii a bechil me a rengelekel teim el oureor er a ta er a beluu. E kede kmal di odikii. A diak understand er ngii. Ng soak el bring it up le ng diak el soak a government er ngak a lo treat er a rengalek er a Belau el uaisei. E kid a medengelterir a ikel molekoi. A rechad er a Merikel a di mei me te di oureor el mo mong, osmecher a bechil, me te kuk kutmeklterir, e a government er kid a ua container el mei me kekerei a kloklir, e ngike el muldikii, ngike el mulrous a kandom el mo er ngii. Ngike, e kede mo ta a kloklir el odureklii el mo sel blai er ngii el mei. Ng di rengalek er a Belau a kmo ngera me diak de uaisei el mer a rechad er a Belau a kot el mesa a renguk el tekoi er ngii. Ak rireng sel tilechang me ng bai ungil ngka a Kambes a ngar er ngii a lilsa er a internet el kirel me ng, kam kora mo smechii sei, Kambes. Ng di tiang a, ngak a dirrek el di ua er a idung el dak sal medengelii a chelsel tia el tekoi. Ng di tiang a kuk di mle message el mei el uasei, tirka kid el terung el Ngerikiil me a teru el obekel, a tirkang a mla mo, el a sel, ak tia el tekoi a sel obis er a Belau el ngar er a Huriping a ngar er ngii a tuu el mlai er ngii. E a one er a, se a ban a dibus, me tirka el teru el obekel me te dibus, e sel blai el kiei er ngii a ua el kora berriid a chelsel, berriid a klalo er a chelsel, e tir a rureor el ngau el dak el betik er ngii. O, me tia el tekoi el mei a uasei, ka chad er a news me kam kora omes el kirel tia el uasei tiang uaisei ng diak. Hal, se mdu, ng diak el betik er tir, until now ng diak lodengei. El a sel message a kuk ngiluu er a elii, e dirkak el lmuut el update el lak nguu el me lmuut er a time. Ng diak, kmal kirel mo bleketakl a teletael el ua ikel molekoi el uasei, a government, a tia government er kid me a lsekum kede odureklii a chad el mo er a ta er a beluu, ngii di el omerael me a oureor me aikang, kede lmuut el olutii el mei. A kuk ngar er ngii a telemall me aikang, ng locha kuk kirel mei mo mekurrekriil. Ng di ng diak el sebeched el metitir a rechad el kid a mla mo er a merael e mla ngar er a Huriping me a mei. Ngak a kmal mle involve er aika kid el tekoi me ak kmal mlo medengei a bebil er a rules. For instance, a lsekum a chad er a Merikel a denguu er a Merikel er a New York el mei er a Belau me ng oureor, e sel bo el kirel merael, e kede kmu er ngii el uasei tia kid a tia er kau el ngoikau el mo er sel point el kim ngilai er ngii. E ngii a meluches a babier el mei er a president el uasei, ngak a chetik el mo er a New York, ng soak el mo er a Siabal. Soak a omngikak el mo er a Siabal. Le ng kuk mla apply er a job er sei. E di ngii el pay er ngii el mo, me ng uasei, instead er a mo mekau el mo er a New York, e mekau el mo er a Siabal. E sei ngak a meluches el kuk mo er a head office er kemam el uasei ngka a soal tia kid el tekoi. Tir a kmo er a uasei mcalculate er a cost el uasei it's about the same. Me a lsekum ng diak, e di mnguu sel udoud el value er a mo er a New York el nguu msa mdu er ngii a se di kau el mo melai a ticket er kau. Me ng mo pay additional, me ng mo. Sei kid a teletelel. Diak, diak sel di choitii. Ak sei kid a kmal mechas a renguk er ngii el dirrek el omes er ngii er aika el merekong el 25 el rak el dokurits. El uasei kede mla mo a government, kede mla nguu a ngerachel me a klisiich er a government er tia el beluad. Me ng tirke kid el chad el mo oureor er a outside, kmal di mle start er a sel kot el harau el nguu a obis, kmal uldubech er ngii, ak kmal di mle start a mla er ngii a policy el uasei tia kired el kudmeklii a teletael er a rechad er a Belau el mo oureor er a outside. Le kid a republic, me kede mo oldurokl er a rechad el mo oureor er a outside, me tirka el ngeleked, me a dirrek el policy el uasei sel lsekum a chad er a Belau a mo er a outside e metemall. Me a lechub e ng mekerang, ng ua ngera teletelel. Me ng diak kudengei el uasei ng, le ng aki mla er a Olbiil er a Kelulau e propose. Me a lechub e mo er a foreign country el mo er a meeting e bo msecher. El bo er a hospital el betik er kau el uasei ka, ng diak di mlo msecher, ka cancer. E ng sebechel ngar er a ukeruul. Tia mlo issue me kom kora mla er a House e pass er a bill per a, ta ngike el mlo er a ta er a beluu mo smecher el mo er a hospital me mo er a argument. Ngka el rubak er a Oreor. Ng uaisei, mle delegate er a Oreor. Ng uaisei. E minister er a culture. Ng uaisei. O. Alex. Ng mlo er ngii a question el uasei ng techa pay aika el bill er ngii me a. Ng mera ikel policy ke kirel kmal mo bleketakl, ng diak lungil a government el uaisei. Ng diak, me a uchul me a dirrek el chad el kmal ngak a kmal medengei aika el case el closely, ak medengei a facts er ngii. Oi, a sisco er a Ngirailemesang er sei a kid. Me ngike el week a Beliliou el Edwin, Ngirailemesang sel lebo er a Huriping el mei. Me a chelecha tia kid el case er ngka kid el buik er a Mike Taman. Me ng chelecha sel case er a Mike Taman a hal di kuk update a information er ngii. Ng mle kirel el mo er a kerrekeriil er se er a ongeua el ureor, tia el mlo merek el ongeua el ureor. E again, e ng diak, dimlak a kerrekeriil, dimlak a court. Le ng either a prosecutor a oltutakl a diak el show up, me a lechub e ng diak el ready, me a lechub a public defender obis er ngii el omtechei er ngii el ngak a mlo mesang e dando er ngii el di ngar er a osisiu el building. Sei kid a dimlak el show up, me ng diak kudengei el uasei ng mekerang me a kudengei el mo, a problem er chelechang a uasei, chelecha a government er kid a kmal di hands off. Tia sel kmal mechas a renguk er ngii. Me a government er a Philippines a mla meskid a oius er a misong e me di nguu tirka el Diak. A kumdasu a issue a kau a chad er a Belau. Me ng diak el lior el uasei ke chad er a government, ke chad er ker, omtemall a ta er a beluu, e ng ngar er ngii a kirel el keskelel tia el government el omekeroul er a rechad er a Belau me a delengcheklir. Ng diak el sebeched el kuk di ochebil a mlad er ngii el uasei ng diak. Kede merek el oureor me ng di le kau. Ole ngike el chad el mle decide er se kid el decision, kede di ki mo diak lomtechei er kid el ngar tia el obis. Le ke mekerang a omtechei er kemam el rokui, me lekoi el tekoi el mo er a ta er kemam. A lengka ta er kid el chad el mo mengedecheduch er ngii. Me a bechil me a rengelekel. Me ngak a ta kom mle ngesak, ngak er chelechang a blak a renguk el mengedecheduch er a rokui el chad el orrenges er ngak el uasei me dekaingeseu me ng nguu ngka el buik me a rengelekel el mei er a Belau. Diak kumekerreu el uasei ngera ng tilemellii, le sei diak a ngerechelek er ngii. Ak di diak sel limit a medek a kudengei el uasei. A lsekum ng melekoi er a fundraising ngera, e ak recommend el uasei ng call er a obis er a president, ng ta ngike el meruul a fundraising. Ng diak le tirka a mle bak er ngii. Vice president. Oi, me a lechub e mdu er a government el uasei me mkuk di mhelp er kemam el raise a fund. E kede mla rullii el tekoi. Ng diak, ng di interesting le ng a rengalek er a Belau a ngar er ngii a betok el, ngar er ngii a tekoi el lolekoi er ngii a campaign er a ta er a dengar er a cheldecheduch el uasei. Aika el opening er a government er a ua merreder er a PPUC me a PNCC a mla mo diak a kmal mekekerei el chad el sorir el ngmai aika el job, le ng ua om scarecrow. Kede chimong e tir a ngar er ngii a decide for you. Me a profession er kau a mo question, om accept er a ngmai aike el job. E kumdasu e ng mla trickle down el mei er aika kid el a rechad a di ngar er ker e uasei ng diak a mla tomellii a temel, therefore a rechad er a Belau a diak el harau er kau el mei er a Belau. A kumdasu e ng diak a authority er tir el kmo uaisei. Me ak kora di nguu el mei er isei, e di ngak a melemolem el olengit er a rechad el rokui el sebechir el rongesak, e sebechir el ngosukak, a kureng a sulir tirke el bebil er a rubak el mla mei el meskak a donation er tir. Aika a account el rokui, e mo rullii a receipt, e mesa a clear, ng di ngak a osiik a rolel a uchei er a Christmas e kede nguu a ngerikl me a rengelekel el mei er a Belau. Diak, kmal melemalt el tekoi, kid a kired el kerekikl er a rechad er a Belau. Kid a rechad er a Belau a kot el mekesai, a sal betok el ngar er a okedei el telael er a beluulechad el rokir. E tia kmal di chimo el beluulechad e kmal mekesai, me ngak a kmal kid a renguk el uasei, ngera me a kired el, a lsekum a rechad er a Belau a mo er a ta er a beluu, e mo isei, kired el nguu el mei, me a lsekum mo mechisiksik, te kede mo nguu el mei, me a lobals, e ngobals, me aika di kired el make sure me a llemeltel a mo ungil, me a klengar er ngii a mo ungil. Ng di ka kirem el mo obengkek, le ka bedochel a ngerem. Ka sel omdu bo du-raise a fund el mo er a director, e a kabelment a mirrebrir er kau. Ia, ale, tela. O, e mo kirel. Me mo obengkek me bo el berberir tia el uasei el olekoi er ngii a Wilter. Ia, me mesaul er tiang e. Ngak a kuk di mo soak el bring up er a one el issue. Mister Wilter a dilu el nguu el mes er ngii er a TV, e ngak a se er a Tuesday e ng mla er ngii a oversight hearing, joint oversight hearing er a housing. Housing. Sel housing development loan program. E merekong e ng mle joint oversight el mla er ngii a rechad er a House me a rechad er a Senate. Kid a kmal di mle uchelel sel 15 million er a announce er ngii, e ng kede blechoel bek el almost every program el bo de touch er ngii. Le kede kora uasei tiang a crisis, te mla declare er ngii el uasei ng crisis, me ng kirel a otutel tia el udoud me a rechad el diak a blirir e mla mo dik er a chutem el tekiei er ngii a kirir el mereched el mo er ngii a delengcheklir. Sei kid el tekoi sel kumes er tia el, aike el tekoi el meldung me a kuk analysis er ngak er a sel hearing. Meoud. Unfortunately, ng mla, a process er chelechang a mla mo meoud. Le ng ngar er ngii a eru el tekoi a uchul me ng uaisei. A kot e ng uaisei el lolekoi er ngii a Ngirmang me a Rebechor a Idung el uasei, a lsekum kau el chad a chad er a kebliil, el tuobed a certificate, e ng dirrek el diak el sebechel a bank el kongei. Le ngera uchul, because e ng dirrek el ngar er ngii a bebil er a kebliil el dirrek el di chelsel a kebliil e te kaiberob er a dui me a dered er a klalo er a chelsel a kebliil. That's one. Number two, a sei, ng ngar er ngii a dirrek el beches el issue el uasei, a lsekum a state government a otobed a land lease er tir, e sel area el mla lease er ngii a dirkak el mo kerrekeriil, e ng diak el sebechel aika el lending institution sel honor sel lease a lsekum ng diak lobengkel a certificate of title. Sei kid el process a bo kuk uasei ng medechel er chelechang a lsekum kau el chad a ultuil er aike kid el basio, e ng diak el sebechem el nguu a loan er kau el mo er sel, diak se ng oingerang. Ng mo merek a court el smodii, e merekong e sel court, e a court process a diak el sebechel el medengelii a temel me se ng oingerang. So I'm sorry, e ng sel a diak el sebechel. Ongeru el tekoi el kmal klou er sel hearing a uasei, aike el kuk basio el sebechel el mla mo mekedmokl a delengchokl er ngii, ua subdivision program. A uchul me ng diak el tobed a diak a ungil coordination me a communication er a delongelel a National Housing Commission me a state government. Aike kid, aike el meng, e tia kid a kmal prime example er ngii. Se er a loruul tia kid el dirk loruul a teletelel tia el $15 million el sel llach el mo effectuate tia el loan, mo sebeched el start el oltaut er ngii. E mlo, e a kurrenges er ngii el meldung er a leadership meeting, e mle one er a session er a Olbiil. E te uasei, te mlo uasei tia el udoud ng ngar er ngii a mo tuobed er ngii el mo meruul a rael, me a mo er a blai, ke le bo el kekerei. E te uasei, a re Governors Association a uasei, ng diak, me di le bo er a blai, e be aike el access road, e kemam el state government, e bo mla, e mo er ngii. El a sei kid el hearing er a Tuesday, ng kuk, el a kuk uasei, tia kid el a kmal telemall. Tirka a diak el uasei, te remenges aika el tekoi el lolekoi, ng diak. El a te uasei, a mondai a uasei, aika el state government a diak a resources er ngii el remuul a access road. Me chelecha ng kuk mla change a cheldecheduch. Me chelecha a uchul me te uasei me tiang el a dirrek el mla mo orreked aika kid el public areas, mla mo sebechel el mo er ngii a subdivision er ngii. Le state a dikea el sebechel el remuul a rael er ngii, ng di ng ulebongel er a ngerir uchei. Me chelecha te uasei National Housing Commission, me ng bo mo ua state el me bo mchedecheduch, e mo mesiik a rolel el mereched el meruul aika kid el. Dirk meeting, dirk meeting. Me chelecha sei kid a kuk uasei, me ng mo obengkel tia kid el tekoi er a certificate er a chutem. A lsekum kau el chad a mle apply er a loan er kau a ngar sei kid, a msa er ngii el lmuut el 1 year. Me sel pre-approve, sel pre-approve. Yes. Hal. Kid ng kora mla er ngii a show er kid er a kmal uchelel tiang, sei kid el melekoi er ngii. E ng diak kudengei el me kom dirk remember e ng diak, e ng di ngera me ng mlo soiseb er ngii a bank. Hale, okay. Hale di ktelii el tekoi. El a sel ngar er ngii aike el stimulus er a Taiwan. E? Hale aika di sel udoud. Ng diak de bo er a bank. E, ng diak de bo er a bank. A kabelment a di kmo uasei bo moruul a rael aika kid. Me ak millekoi er sel uchelel e kambes el uasei a kmal ungil er ngii el divide er tia el udoud el mo er a state le ng bo el fair. E merekong el dul a rechad er a state el uasei aika kid a ududiu, bo mstart el osiik a cheldechulel a blai el mo er kemiu. E tirke el kuk mo diak el sebechir el remuul me ng di medechel a udoud, kuk bo er a rebebil er a rechad kung, e ng alta ng diak lousbech. E ng di ng mlo start a ureor. In fact, ak dilu el uasei, di mrellii a RFP el uasei aki ousbech er a rechad el mo construct aika el blai. E a rechad el diak el sorir el oubusiness a ua a rua Surangel me a IA, tirka el meruul a blai el chad. Le bo el sebechir el mo er a Philippines el hire a re expert el meruul a blai. Architect me a, me lak el a sel hearing a dirrek el mle tuobed a tekoi el uasei, ngera quality er a material. A inspector ng ungil el mekngit. Aikei te mla mo soiseb er a tekoi el diak, diak el mesaod. El a dirrek el diak el necessary el bo er ngii a bank. Le aika el subdivision program a diak el bo mo, state government a diak el rurt el mo apply er a bank. Sei. Me isei, me sei a sebechel a kuk di tir me a National Housing Commission e mo er ngii a teletelel. Le chelechang e te kmo uasei ng mla mo er ngii a udoud, mla mo er ngii a udoud. E a lechub e te kmo uasei bo er a bank. Me sel bo er a bank, se ng diak, a diak qualify. E le ka mo omdasu, aika el udoud a 15 million, aika el loan er a government. A government a mo blals er ngii. Me ng diak el ngai el, aika el 15 million el ngai el mei. El rullii a RFP el mo er a klou a ngklim el kombalii el uasei, a lsel a ta el rak e meruul a tela el blai. Okedei, el bai aika el udoud el mo er tir. Me bo el start el meruul. Me sel loruul e tirka el chad el start el process a application, tirka el sel mle apply e te mo er a housing authority. E apply el mong e merekong tir a, me sel lsekum ng mo merek, e te nguu a kis e odersii a chad a mo start el pay. Kora kmal simple. Le di, el a, for example, ko mes er kau. El a te mla meskau a pre-qualify. Me ke mo osiik er a chutem. E kau tia el mesaod a mondai er a chutem. E mo osiik er a contractor. E me osiik er a, me kuk dirrek el mo check a quality er a materials er kau. Ngak a meruul er aika a blai er chelecha el sils me ak ouchais er kemiu. Ng dirrek el mla mo er a 11 el blai el blil a rechad. El koak tia kid el process, ng mla mo er a rokui er ngii le, me ak mo ea, tia el kmal simple tekoi, me ng diak kudengei el uasei. Ngera me kede mla create tia el housing commission sei a, tia ngera me kede meruul er ngii el kuk mo er a delongelel ngii me a tia el development bank me a housing me a bank er a Taiwan. Why? Ia, le president a mlo diak el satisfied er a deadline. Ngka a ngiluu el msa minister, e uasei ng oi ngerang kirel el mla mekedmokl a ngerang. E mlo diak me ng kuk rullii sei kid el ta er a chad el kuk mo mengkar, e mo diak. E mo diak me te kuk mo er a Olbiil. E dikea me a te kuk mo er a Diak, se Olbiil a kuk release el llach. President a mle propose a llach, me te rullii. Sei kid a ko, se ng kmal betok el chad el mlo me se bo ikak mo er kid el osiksek. Ng di a issue el mle ulemuchel er a kot el uchul crisis a di mle political statement. Sel kurrenges er tia el rokui el dedu er chelechang. Le ng tia kid el hearing el mla er ngii er a Idelsebel, ng Idris. Idris. Sel morrenges er ngii ng diak el crisis. It's just a miscommunication er a rechad el oungerachel er tia el ngerachel. E kuk di ta er a ureor er a government. Ng di er a el diak el, sel lomekall e imiu er ngii. Ng diak a ngera el mekesakl. Tirke el chad el mle depend er a, ak di meskemiu sel story er ngike el mechas. Ng uleker el uase me kemam el, somam el remuul a, oi, ng beot el loan, se ungil e beot el loan. Me ng toruul a blil a bo el apply, ng diak el qualify. Oi. Me te uase, tia kuk ng le ng recall a ikel hearing el mla er ngii, e tia olengeseu er a remechebuul. Alii, tia el tekoi a mle olengeseu er a remiltemall a delengcheklir me a remechebuul. El diak loureor. El diak a chetemir, a remechebuul a diak a chetemir, diak a ngar er tir. E ng diak a rolel e a rebo er a Idung a di sel nguu a telkib er a chutem er a Idung el msa ta er a chebuul, a ngalek er a Idung, ng diak el kengei a ngak a government. A kora mlo. Pasal ka joke, me a kirir a chief er a Belau, me se tirka a joke. Er a medal a national development. Kora mlo el melekoi er ngike el speaker, Ngardmau, ngike el ta el uase tia sel ki mle ngesii a president el melekoi, ng kirel ua kemam el diak a 350 er kemam a sebecham el mo er tiang. E le sel kurrenges er aika el mo ruul e kom mla oridemam. El a dirrek el one er a issue er sei kid el public hearing a, le one er a issue a sei. Ng kesonges a re contractors. Ng di el a chelsel ak mengedecheduch a reteru el remeruul a blai, e te uase tia kid a issue. El a aika el blai, sel msa agreement el nguu sel housing contract el nguu a blai, e ke meruul in phases. E sel omrellii a first phase, e a bank a luchesii a check e nguu el meskau, a cheral sel first phase, phase two, phase three. Ng di el a tia kid a issue. A issue a sei, tirka el contractor a sei, ng diak. Mla sei sel check el mei e di mstart er a first phase. Me ng ngar er ngii a udoud el ki mo olab el start er tia el project. Ngera me ke olab a udoud a meruul er a. O, e le ng, a leko, el a bank a mle, a leko ngar er a mo mlo uaisei, ng di leko te mla er ngii a mle contractor el tilemall a udoud. Me a bank a sei ng diak, el a taem e ng diak ki mo meskemiu a udoud. Kemam a kot el rullii a first phase e aki meskemiu a udoud. Ng diak, ng uaisei. El a sei kid el teletael a betok el contractor, te ngar er ngii a 23 el qualified contractor er a NDP. A betok er tir a mla mo diak lolab a project. Because ng sei kid el chelechang a mla stop. Le te uasei, diak, le te uasei. Diak. A lsekum a blim a 100,000. E a phase one er ngii a 25. Ngera me ak ngoititerir a udoud el 25 meruul er a blim, me a bank a mo harau. Hal, le kemiu a mla mo off er tiang. A contract a ngar er ngii a ilecha kid el provision er ngii. Ngar er ngii a ikel uasei mobilization cost. I see. Aike a ngar er sel 20%. O, me sel bong e tirke el contractor el melekoi el uaisei a diak el enough a working capital. Ng uaisei. Ng uaisei. Ng uaisei. Ng uaisei. Ng uaisei. A uchul me te uaisei. E a ngar er a mong e ng mle. Le metik a solution er a Kambes. Kede di mo er a NDPP me a lechub e ng housing el uasei tia kid a udoud el loba tirka el chad er a government. Tia a kulai er ngii. Me ng sebechek el longir a udoud el meskid er tirka me a lechub e ng contractor a sei, beskak a udoud el meruul er tiang, e tia kid a guarantee el udoud el eko er kemiu. Ng diak el kirel a house owner er a blai el mo osiik a ududel a contractor el mo sebechel el mo er a sebel. Tia a diak el tekoi. Ng di sei a practice. A mle practice a ngar er a mong a mle sebechel el tekoi el uasei a bank a mo kot e harau er a mo cut er sel cheral a first phase el meskau el contractor, a 20% mobilization. Ng di chelecha because e te ngar er ngii a tilemellii tia el process, me a bank a mla mo kesiu a rengul el mo uasei, ng diak, kom rullii a first phase, aki inspect er ngii e meskemiu a udoud. Me ng sel rullii el uaisei kid, e ng di disqualify er a rebetok el kombalii er a local small scale construction companies el mo er a blai. Sei kid a ulak mla sei a ungil rolel, tia kid el lolekoi er ngii a Moses el dirrek el uasei, me a RFP er ngii, me tirke el sebechir el meruul aika el blai el guarantee el bong. Me a le, ngar er ngii a bond, me a insurance. Aika el contractor el sel bo momes, e ng even tia el rael, te uasei, sel loruul er a Army Corps el loruul tia el Compact Road, e a rechad er a Korea a oker er aika el tractor er a sers. Te di mlo lemes el uasei, mereched el send aika el mong, e mngai aike el kirel el meruul a rael el mei. Me te mlo mesang el send el mong. E te uasei ng di kim sa chutem er a Belau el diak bo lemedir, te ng uasei, kemiu kom ulemes aike el information er a weather er a beluulechad el uasei a Belau ng ua ngera a klungel a chull er ngii. Oi, me ng te uasei, me ng ko kiriu kldmokl el kirel isei. Me te order a mesil el mei el lekong dry a chutem. Ng ko el ta el bo kemam, aika el chutem a ngar er ngii a dry er ngii. Diak, ng di a kumdasu el uasei ng ngar er ngii a rechad el omdasu. A rechad el omtechei er kid el omdasu. A rechad el meruul a llach, a bebil er a rechad, me a rechad el omtechei er kid el omdasu, bebil er a llach. E le tirka el chad el omdasu a diak a ta er tir el nguu tia el chelebuled el mei el omdasu el kirel. Le ngak a milengedecheduch er a recontractor. Me ng uaisei, ngak a ngar er ngii a sesei el ududek. Me ak chemoit el rullii a phase one. E tia blim, a le tia diak el blim, tia blim e kau me a bank a meruul er ngii. Me ak choitii a phase one e kom el harau er ngak, e orrekedii a 10%. Ng diak di mharau er ngak el, me ng at the end of the day, e ng betok el ududek a mlo choit a bank e orreked a 10%, e meskak a uaisei, e uaisei. Kede ngar er a tela el boil e ke mo harau er kau me uaisei. Tia kede rirelii a losel mei er ngak el mlo blak a renguk el olengeseu tia el. Me te chemiis er ngii le obo moleng a udoud er a bank, a diak el uaisei, obo moleng a udoud er a ngii di el diak el uaisei, except er aika el government housing. Ng diak, me a kumdasu e sel solution a ngak a ngar er ngii a kuruul er ngii, tia el rullek el uaisei. Me ak meka di tirka el kombalii er a Greater Belau el uaisei. Mrellii a blai el oltirakl er a ikel sumek er tirka el chad el oublai, e sel mnguu a kiis el percent er ngii, e merekong e kemam a harau. E harau, e harau, tekoi di uaisei. O, e kirel a chad el accept er ngii kung, me sei kid, e a kuk bo kulekoi er tir, te uasei ng diak, ng kiram el approve, ng kiram el kongei er a ikel quality er a materials me a blai me aika me a, e mekerang. Ng di a lak, ng lak kid a uchul e ng mlo er ngii a change er tir el sel hearing el uasei. A rechad er a Palau Housing Authority a mla venture el kuk mo mes a ngodech el style. Aisei. Me a blai a locha mo dei, mo diak el quality er a benia me a ngerang. Le ngak a dirrek el oumera sel tekoi le ng ngar er ngii a tirke el mirruul er a blik a mlo ngmai a material er a Menglansinan ngike el ta el mei. Me aika dirkak el bo lemerek a blai e ngii a mla mo start. Amen. A rechad di el tirke el kuk uleak el chad er a board a mla mo merek, me kede kuk omuchel el venture. Tirka el kede kuk omuchel el kuk another space er a beluu. A summary er ngii tia kid e Kambes. Ak kmal olengit me ng bo de adapt er tia el tekoi el uasei. Sel lsekum ng mo er ngii a meklou el ureor el ua aika kid, e mei me a kabelment a lak el try el di ngii el meruul er ngii. Ikel dodul me ng in-house work. Le ng mla, te mla prove er ngii er a beluulechad. Kom mes er a Merikel me ng meteet e betok a udoud er a kabelment, e sel bo lomekemad er a Iraq, e a soldau a cheroid er a ngii di el tekoi er a omeruul blai me a ngerang. Ta equipment me a ngerang. Te civilian a ngar er a okiu el lir el meruul aike kid. Sel. Tir a di pay er a bill. E inspect el uasei te meet a specs, ng diak. Le lsekum ke chad er a kabelment, e ng di kau el inspect a urerem. Ng diak el sebechel, ng di telemall a ureor el ngii. Sel hearing er se er a Tuesday a diak lungil chais. Le ng mo meoud a rokui. O, sei, sei, delay, delay, meoud a rokui. Sei a rengelekel a uldasu el tilobed er sei, sei, sei. Oi, kede di otektek er sel cheldecheduch, e sei kid a dotebedii el uasei ng mo meoud a rokui. Ng diak, ng di minister a mle sum up er ngii el kora meskid a hope el uasei. Me ak kmal olengit me bo dekaingeseu el bek. Sa process, a question, ng techa ngike el mo kot el mekiis el mo nguu sei kid el babier, ng oluches el mo start er ngii. Hal. Tirka ng dimlak olbiil. Le ng di quickly, a mle one er a lultebedii a se uasei. Maybe kede mla, ng kired el mo osisiu a judiciary branch, mo part er tia el, kede mo nguu el me solve er tia el tekoi me ng mo tobed aika kid el chutem el ikel mla mo er ngii a mondai er ngii er a lease me a public land. El mo er a top er a list me le bo er ngii el mo kerrekeriil el kot, bo lsebeched el mereched el orechedii. E ka di me te ua kerrekeriil e ng ngar er ngii a calendar er tir. Anyway, di sei kid e, me kmal mesaul, e kmal di medechel a di sesei el buk er a temed, me te start er tiang e de dui ikel kora last el temed, e le mei me kchesmerii. A bang e Ngirmang. Diak, ngak a ngar er ngii a di soak el ouchais er ngii el, kede mla mo medengei e mla tuobed a news me a dirrek el mla tuobed tia el TV, sel ongdibel er a, el mo er ngii er a next week er a beluu er a Belau. Tirke el becherir a remengeteklel a beluu er a Pacific el me kldibel er a Belau, el First Lady er kid a Debbie Remengesau a mo host er tir, e te mo meruul a ongdibel el mo mesaod a tekoi er a budech er a beluulechad, me a tekoi er a rolel a klaungalek, a klaingeseu er a klaungalek, me a oumerang er a rubak, me a omengetmeklel a beluu. Me aikei kid el, sei kid el meeting a mechas a renguk er ngii e bo er a idung le ka, me ke ta el ngar er a obis er a buai, me ka rubak. Ng ketengek el mesa er a beluulechad. Dirrek el kisterir a rebecherir a remerreder er a beluu el mo dmak el mesaod aika el, te kuk becherir el klou a kabelment, me tiang a beches, me ak dirrek el olengit er ngii el uasei, Ng dirrek el ungil le tirka kid, tirke el obengterir er a bek el sils, e mnguu el ulai er tir obengterir el mechiuaiu a blengur, me aikang, tir a bo lodengei aika kid e ng sebechir el kuk mo kmu er a rebecherir, me sel bo er a obis, aika el ureor er a kabelment el kirel a mengud er a beluu. Bo sebechir el otaut me a ungil llach el kirel a omedmokl a beluu, kmal soak el omes el uasei ng mo kldmokl tiang, e dirrek el uasei bo lsebeched el olengeseu er tirka el chad el mei e a beluad a mo meseked. A kumdasu e ng locha, ng ngar er a 500 el chad a mei er a next week, me a dirrek el sel ongdibel er a Rengeasek el obengkel tia kid el mo er ngii, se ng mo er ngii a 11 el kebesengil a buil, se ng locha Thursday. Me ng dirrek el kirel aika kid el tekoi er a mekerang e melisiich er a Rengeasek, me a techellir el mo tobed a uldesuir, e mo okerekikl, e mo sorir a tekoi er a buai me a tekoi er a beluu, el mo mengedmokl e te kede omekeroul er tir er a skulir me a klechad er tir. Aika kid el eru el meklou el ongdibel el mera el mei, me kede olengit er a rechad er a beluu el uasei bo lsebeched el kuk mo tirke el mo er a techellir el bo le se mo open el mo er a buai, e te bo domes aike el tekoi, kuk ta er a tekoi el sebechel kuk kudmeklii a beluad er a rolel a tekoi er a uldasu, er a tekoi er a beluu, me a klechad. Saul a Ngirmang, e Mister Wilter. Ngak a tekoi er a sengkio. Ak kmal olengit er a rechad er a Imeliik, me a rechad er a Ngeremlengui, me a rechad er a Melekeok, tirke el kudengelterir el mo er aika el di kmedu el mo er ngii a sengkio er a Melekeok. Me tirke el mo sengkio, me a rechad er a beluu er aika el beluu, a kmal bo mungil mesa a beluam er chelecha el sils el uasei ng ua ngera a status er ngii er a tekoi er a economy, tekoi er a open government el kirel el prevent a corruption le ng tir a rechad a dolekoi er a corruption e ng di, let's face it, ng ngar er ngii er a beluulechad er a rokui el merreder. Ngera corruption? Corruption a se ke ngmai a udoud er a buai el mo misappropriate el mo er a diak el kirel el mo er ngii. Me a lechub e ke meruul er ngii el kirel a bedengem, me ng diak el kirel a deruchall el ngar er ngii. E ousbech a obis er a buai el mo mekek a boket er kau. Kau tia el kmal medengelii ngera me ko ker er a mo dois a taem. Ak kmal olengit el uasei kid el chad el sengkio bo dungil merritel el mesa teletael er chelechang, e deruul el mo mengedecheduch er a 4 years el kirel el uasei kede mlo kirel ker. Le kmla mo convince el uasei tia el program el doruul er ngii a di kid a mengerodech er ngii a rechad er a beluu a diak el sal pay attention er tia el tekoi. Te di lmuut el mo er a mechut el teletael. Me a uchul ak melekoi el uasei a end result er ngii a klou a belkul a bo dodengelii. Le ngak a sel kumes er tiang, a uchul ak kmal di melekoi er tia el tekoi er a sengkio me aika el state government. A kumerang a Joel el uasei a lsekum a state government a diak de develop, e a Belau a diak sebechel el mo ungil government. National government a mla ngoikid el okiu a policy er a dependent. Alii, kid a mle fight el kirel a independent. Ng di sel kumes a policy er kid, e ng belkul a sel soad el ousbech er a ta er a chidib el diak el chipengem. Me a lechub e ng dimlak a produce el klalo. Me sei kid a kmal kuk er ngii me ak kmal olengit er sei kid el uldasu, e sei kid a kuk uldesuek el kirel a. Ai, ng sengkio. So, e bo er a idung. Ng diak a kmal di lmuut el olengit er a rokui el chad el orrenges er tia el Kausisechakl. Ak blak a renguk e oumera el uasei ng ngerechelek, ngak a klou el chad me ng ngerechelek el mesa buik er a Belau a mla mo chebuul, ngii me a rengelekel, e ak mo olengeseu er ngii. Di tia a oberaod el tekoi el diak el sebechek el di ngak, me ak olengit er tirke el chad el sebechir e semeriar el obengkek el olengeseu el smiik a sesei el udoud el nguu a Ngerikl me a bechil me a rengelekel el mei er a Belau. Ng ngar er ngii a obis er ngak tia kid el TMC el ngar er a bita er a bank er a blik er a Tngeronger. Sebechir el mei mtuchakl e te ngar er a ruchellek el ngar er a chelsel a obis, me sebechir el di meskemiu a, kom di mes, a lengar er ngii a donation er kemiu e kom kmal mesterir, e a ngkliu me a rokui a mo er a babier, e aki mo tobed el mo er a rebek el chad e mereng a sulir. Kom kmal mesaul. Okay, ngak a leko kmo ker tia kid el uasei a soad el help e kede mo er ngii. Okay. Kau tia el mla dulii. A di kora question er ngak el mei e kuk bo er ngii a cheroid er ngii e kambes tia kid. A lsekum kede mo meruul er tiang, e ng tiang diak dungil de check er a AG el uasei tiang di ungil. Le kid a mo soiseb er a tekoi er a government. Ng diak, tirka a mla bak er a government me lak di oltoch, bla tir me te di ngalek er a Belau. Okay. Ng diak a government a A lemei me a lak, me kid a di meruul. Kede di meruul. Okay. A government a beltuu di. Oi, ng mla mo ungil. Diak, kom kmal mesaul tedei el rubak. E kmal di mle tia kid a program er kid er chelecha el Sunday me aki kmal mereng a suliu, me sel kuk mei el ta er a Sunday, e mei el kuk olab a bebil er a ABS. Kmal mesaul. Kmal mesaul.